ממש ביים סוף פון פרק קנ"ה, שטיקל פון מה שאין כן, דאס איז עמוד תי"ז ביי מיר, די קונטרס מסתמא דאס עמוד תט"ז, אונטן, מה שאין כן, יא. גוט, נעמען א שטיקל סיכום וואס מיר האלטן ביז איצטער. רעדן מיר השגחה פרטית ווייל היינט איז מען מסיים די סוגיא פון די אבות, הייבט מען אן אריין אין די סוגיא פון מתן תורה, דאס איז די קומענדיגע, בכללות איז דאס פון דא ביזן סוף פון דעם ספר, בעיקר די קומענדיגע אכט מאמרים, פון מטות ביז ביז תשרי ע"ד. איז היינט האט מען דא איז ער מסיים ענדיגט ער צו דער ענין פון די אבות, איז לאמיר אפשר איבעררעדן וואס מיר האבן געלערנט מיט צוויי וואכן צוריק. ס'איז א ענין כללי ויסודי אין חסידות, שטעלט זיך אויף דעם מאמר וואס שטייט איהו וחיי חד איהו וגרמיה חד, מען טייטשט אפ דא וואס מיינט חיי און גרמיה, חיי מיינט אורות און גרמיה מיינט כלים, האט מדייק געווען אז וויבאלד עס שטייט צוויי מאל איהו וחיי חד איהו וגרמיה חד מוז מען זאגן ס'איז צוויי באזונדערע עניינים, ס'איז גארנישט דעם זעלבן איהו. נקודת ההסברה איז געוועזן אז איהו וחיי גייט אויף דעם כח הבלי גבול פון דעם פון אין סוף, איהו וגרמיה גייט עס אויף די כח הגבול פון אין סוף. אויף דעם זאגן מיר איהו וגרמיה חד, איהו דער כח הגבול פון אין סוף, גרמיה דער ענין פון כלים, וואס די פשט איז דער ענין פון כח הגבול איז צו שאפן דער ענין פון מציאות, פון דעם שאפט זיך העלם. איהו וחיי חד, איז דאס איז דער כח הבלי גבול, פון דעם ווערט דער ענין פון גילוי אלוקות, וואס פון דעם איז פארשטאנדיג, ווי גערעדט פריער באריכות, אז בשעת מען זאגט אז איהו אז איהו וגרמיה צו איהו וחיי, וואס מיינט דאס חיי? חיי מיינט דאס די אורות המתלבשים בכלים. איהו מיינט דאס דער כח הבלי גבול פון אין סוף, וואס אויף דעם זאגן מיר אז די כח הבלי גבול שבאין סוף איז חד, איז מיוחד מיט דעם אור המתלבש בכלים, ווייל אין אור הערט זיך הערט זיך אן דער ענין הגילוי, מה שאין כן אין כלים הערט זיך אן דער ענין ההעלם, און ווי ער האט מדגיש געווען וואס מיינט ס'הערט זיך אן דער ענין ההעלם, אז אויכעט דער אור, על כל פנים די חיצוניות האור, וואס ווערט נתפס אין כלים, איז דא איז דער כלים מתגבר אויף דעם ענין האור, ממילא הערט זיך נישט אן דער ענין הגילוי אויף אזויפיל, נאר הערט זיך אן בעיקר דער ענין המציאות. דאס איז די נקודה וואס מ'האט געלערנט ביז איצטער, יעצט מיר אנהייבן דא אין קטע המתחיל מה שאין כן, זאגט ער אזוי. איך האב נישט געהערט רבי לייב אויב איר האט מחלק געווען צווישן די ערשטע פשט און די צווייטע. ניין, ניין, איין פשט, איהו וחיי חד, איהו וגרמיה חד, די צוויי ענינים. ווייל די פרק וואס אונז לערנען קנ"ה, יא. לערנט אביסל אנדערש ווי קנ"ד. ניין, ווארט, לאמיר זען, לאמיר אריינגיין אביסל אין ענין. אה, איר האט נאך, איר האט נישט געזאגט דאס. נישט ניין. זאגט ער, מה שאין כן איהו וחיי חד, בשעת מ'רעדט דער ענין פון איהו וגרמיה חד, וואס איהו וגרמיה גייט עס אויף דעם כח הגבול, וואס ער איז זיך מתייחד מיט די כלים, און יעמאלט וואס מיינט ער מתייחד מיט די כלים, איז יעמאלט איז די פשט איז אז די כלים אז די אור שטייט בהתלבשות אין די כלים, מצד דעם אז ער שטייט בהתלבשות אין די כלים איז במילא ווערט ער נתפס אין די כלים אז די כלים איז מתגבר איבער דער אור. מה שאין כן איהו וחיי חד טייטשט ער דאיהו זה בחינת האור אין סוף הבלי גבול המתייחד עם האורות. וואס דער ענין פון דער יחוד זאגט ער, וענין היחוד הוא להיות העילוי בבחינת חיי שיהיה מאיר בהם בחינת עצם האור. נאך א שורה, וכמו שיתבאר, ועל ידי זה יהיה בחינת הגילוי שלא בהגבלה. דהאורות הרי הם באים בבחינת מידה וגבול, שעל ידי זה הוא בחינת מיעוט האור ממדריגה למדריגה, ועל ידי היחוד דאיהו וחיי הוא שהאורות יהיו בבחינת גילוי שלא בהגבלה. טייטשט ער אפ אזוי, פשוט אפטייטש, פירוש המילות, איהו וחיי חד, איז איהו גייט דאך אויף אור אין סוף, אור הבלי גבול, און וואס איז חיי ווייטער אורות, און וואס די פשט אז ער איז מיוחד מיט דער אור מיוחד מיט דער אור, נאר מען זאגט חיי מיינט חיות, וואס איז חיות? חיות מיינט אזוי ווי נפש איז מחיה דער גוף, איז חיי מיינט עס דער אור וואס איז קומט אן אין כלים. דער אור וואס קומט אן אין כלים, דער אור מצד עצמו, איז דאך שוין שייך צו א ענין פון ציור, א ענין פון הגבלה. חכמה, חסד, ווי מען זאל נאר אפטייטשן וואס איז די פשט די הגבלה אין די אורות, מ'האט שוין געלערנט אמאל וועגן דעם באריכות. אבער איך שיהיה די אורות המתלבשים בכלים מצד עצמם, זענען טאקע א ענין פון גילוי, אבער ס'איז א הגבלה'דיגער גילוי. בשעת איך זאג איהו וחיי חד וואס איז די פשט? אז דער ע די אורות המתלבשים בכלים זענען מיוחד מיט שורשם ומקורם, וואס איז שורשם ומקורם? דער אור של אור אין סוף אור, לאמיר זאגן אז אור שלמעלה מהתלבשות בכלים, ואשר על כן, וואס ער איז דאך בלי גבול, במילא הערט זיך אן אויכעט אין די אורות המתלבשים א תנועה פון בלי גבול, אפילו אין דער אור המתלבש בכלים איז די חכמה, דאס רעדט מען די פנימיות אור פנימיות הכלי, אבער אפילו דער אור המתלבש בכלי, דאס גופא וואס מיר זאגן אז די כלי איז זיך נישט מתגבר אויף אים. דאס גופא מיר זאגן אז ער שטייט אין א תנועה פון גילוי, גילוי אלוקות, און וואס פאר א גילוי? א בלי גבול'דיגער גילוי, ס'איז נישט מצד עצמו, דאס איז מצד דער יחוד זיינער מיט דער איהו, וואס מ'רופט אן דא עצם האור. טייטשט ער אפ וזהו ההפרש בין איהו וחיי חד לאיהו וגרמי חד, וואס מיט דעם איז ער מסיים וואס ער האט מדייק געווען אנהייב פרק קנ"ג, אז ס'איז צוויי, ווי מ'זאגט צוויי מאל די ווארט איהו, מיינט עס איז צוויי מדריגות אין איהו, טייטשט ער אפ דאיהו המתייחד עם גרמיה זהו בחינת כח הגבול שבאין סוף, וואס איז דער איהו? דער איהו דאס איז כח הגבול. שעניינו הוא להיות בחינת התהוות המציאות דווקא. ובהאור גופא בחינת האיהו ובחינת חיצוניות האור לא בחינת עצמות האור. אין אנדערע ווערטער פאר מ'רעדט בכללות ובפרטיות, בכללות זאגן מיר ס'איז כח הגבול שבאין סוף, כח הגבול איז בכלל נישט קיין ענין פון אור, אבער אלע עניינים ווערן דאך נתגלה דורך אור, מ'וועט אריינגיין אין דעם באריכות, ס'איז דא א מושג ומהתהוות האור נעשו הכלים, דער התגלות פון כח הגבול גופא איז אויכעט דורך אור, מ'האט שוין געלערנט וועגן דעם פריער, יא, אן אור וואלט גארנישט געווען בגילוי, וואלט כח הגבול אויך נישט געווען בגילוי. אבער וועלכער ענין אין אור גיט ארויס דער ענין פון גבול? די חיצוניות האור, לא בחינת עצמות האור. וואס מיינט אז ער איז מיוחד מיט גרמיה? טייטשט ער אפ, וענין היחוד הוא בחינת תפיסת האור בבחינת חיצוניות הכלים. שבזה הוא התגברות הכלים על האור, להסתיר על האור, לפעול פעולת ההתהוות, להיות בחינת מציאות יש. דאס האבן מיר געלערנט באריכות פאר פסח. בשעת מיר זאגן איהו וגרמיה חד, איז די פשט אזוי, וואס מיינט חד? מיוחד מיט כלים, וואס דאס איז בעצם גלייך גלייך די ערשטע פרק פון ע"ב אין חלק א', ווען ער ברענגט די דוגמא וואס טרעפט זיך אלעמאל אין חסידות אויף איהו וחיי חד איהו וגרמיה חד איז יחוד גוף ונפש. טייטשט ער אפ וואס מיינט יחוד גוף ונפש, איז בחיצוניות הדברים אוודאי דער נפש פועל'ט דורכ'ן גוף, אבער ווי פועל'ט די נפש דורכ'ן גוף? כפי אופן הגוף. על דרך זה בענינינו, דער אור טאקע קומט אן אין כלי, אבער ווערט נתפס אין כלי, איז ווי פועל'ט ער? אוודאי ער פועל'ט, אוודאי חסד איז משפיע דורך כלי החסד, איז דער אור איז משפיע, נישט די כלי משפיע, אבער ווי איז ער משפיע? לפי אופן הכלי. וואס דאס דער ענין איז שייך אין חיצוניות הכלים, וואס האט גערעדט פריער שם הפעולה, וואס דאס גופא וועלכע דרגה אין אור קענען מיר זאגן אז עס שטייט בהתלבשות חיצוניות האור, איז אז מען זאגט איהו וגרמיה חד מיינט דאס דער ייחוד פון חיצוניות האור מיט חיצוניות הכלי, וואס בשורש איז דאס דער ענין פון כח הגבול, אז וואס איז די פשט ער זאל משפיע זיין כפי אופן הכלי. אמנם בחינת איהו המתייחד עם חיי, וואס איז דער איהו א העכערער איהו, זהו בחינת אור אין סוף הבלי גבול, שהוא בחינת התגלות העצמות, ועניינו הוא בחינת הגילוי. וענין היחוד, וואס מיינט דער ענין פון יחוד דא? להיות בחינת תוספות אור בהאור פנימי, שעל ידי זה יהיה הגילוי דאור פנימי שלא בהגבלה אזוי ווי פריער גערעדט. איז נישט כדאי אפשטעלן זיך א מינוט פאר מען גייט ווייטער אין קומענדיגן פרק, מ'האט שוין גערעדט וועגן דעם בארוכה, אבער אפשר פארשארפן נאכאמאל אלס הקדמה צו ווייטער. אין אין דער מאמר פון רבי'ן וארא תשל"ה, רבי רעדט באריכות דעם ענין פון שמי הוי' לא נודעתי להם, דער ענין פון שם שקר וואס איז אלץ מיוסד אויף די אויף די פרקים אין ע"ב. כ'וויל עס אפטייטשן. גייט דער רבי דאס מסביר זייער געשמאק. ער זאגט אזוי, פאראן דער ענין וואס מען זאגט, ממחיש זיין דעם ענין, ברענגט ער א דוגמא, פאראן דריי זאכן, פאראן טבע, פאראן די נס המלובש בטבע, און פאראן נס שלמעלה מהטבע. ס'כאפט אזוי, מען זאגט דער ענין פון, מען רעדט וועגן די אבות, די אבות זאגן מיר די גאנצע צייט, זענען די מדריגה פון איהו וחיוהי חד. איהו וגרמוהי חד, וואס איז עניינו? וועלט. שאפן וועלט. דאס איז דער ענין פון טבע לאמיר זאגן. ס'איז דא א וועלט מיט גדרים פון וועלט, מיט כללים פון וועלט, א וועלט וואס זוכט נישט מגלה זיין אלוקות, כאטש דער אמת איז טבע איז אויכעט אלוקות, טבע איז אויך, די הנהגה טבעית גופא איז אויכעט א ענין פון אלוקות, און דער אמת איז, מען קומט דאך יעצט פון פסח, אז פון טבע קען מען אויך זען דער ענין פון לא שניתי, תמידיות נצחיות הטבע. אבער איך שיהיה, דער ענין פון טבע כשלעצמו, מלשון טובה וים סוף, איז עניינו נישט גילוי, עניינו איז העלם, מציאות. דאס איז געווען פאר די אבות, דאס איז דאס איז דער ענין פון ששת ימי בראשית. נאך איז פאראן דער ענין פון איהו וחיוהי, וואס מיר רעדן דא אין דער המשך, דאס איז די אבות. אבער מדייק קלאר אין די מאמר דא זאגט וואס מיינט איהו וחיוהי, דער יחוד פון איהו מיט חיוהי. וואס מיינט יחוד איהו וחיוהי? וואס וואס דארף איך האבן חיוהי? אז איך האב שוין אור הבלי גבול דארף איך נישט האבן חיוהי. ברענגט דער רבי א דוגמא, נס המלובש בטבע. וואס איז נס המלובש בטבע? וואס איז די קשיא וואס דער רבי פרעגט פאר? קשיא, וואס פשט י, אז מ'זאגט א יחוד מיינט ס'איז פאראן ביידע זאכן, פאראן דער אור הבלי גבול, און ער איז זיך מתייחד מיט וואס? מיט דער אור המתלבש בכלים. וואס מיינט דער יחוד מיט דער אור המתלבש? דער אור הבלי גבול ווערט נתגלה, אבער ווי ווערט דער אור הבלי גבול נתגלה? נישט דער אור הבלי גבול ווערט נתגלה ווי ער שטייט במקומו, נישט ווי ער שטייט אין בלי גבול העכער פון ספירות, נאר ווי ווערט ער נתגלה? ער ווערט נתגלה דורך חיוהי, ווערט נתגלה דורך אורות המתלבשים בכלים. דאס ממחיש זיין כאפט עס א נס המלובש בטבע. וואס איז נס המלובש בטבע? ס'איז גילוי אלוקות. מ'זעט א נס המלובש בטבע, ווען א מענטש זעט מסרת גבורים ביד חלשים, וועט אים נישט איינפאלן אז ס'איז נישט אלוקות. אפילו די נס פון פורים, זאגט דער אלטער רבי אין תורה אור מיט אביסל מיט וועט זיך מתבונן זיין וועט מען גלייך זען אז ס'קומט פונעם אייבערשטן. דאס איז גילוי אלוקות. אבער ווי איז דער גילוי אלוקות? דער גילוי אלוקות איז דורך א מלחמה. קענסט אז ס'איז נישט אזוי נעלם. וואס? ס'איז נישט נעלם, ס'איז גילוי, מ'זוכט גילוי, מ'זוכט נישט העלם. מלובש. דער ענין דא איז גילוי, אבער גילוי אז וואס איז נישט שולל וועלט, א גילוי וואס עניינו איז ער גיט וועלט א געוויסן תפיסת מקום. דוגמא לדבר ברענגט דער רבי פון רצון, א מענטש וויל א זאך, קען זיין צוויי אופנים, אז א מענטש וויל א זאך און ער קען זאגן הער זיך איין, אזוי וויל איך, כך עלה ברצוני, איי ס'קלעפט נישט על פי שכל, וואס איז נוגע ס'קלעפט יא קלעפט נישט, ער גיט נישט קיין ארט אויף דעם שכל, ער ברעכט די גאנצע מעשה, ער רעכנט זיך נישט מיט שכל. און נאכדעם פאראנען, ער וויל, אבער דער רצון קען מתיר זיין דעם שכל, כידוע ענין השוחד, וואס איז שוחד? שוחד די פשט איז יעוור עיני חכמים, יא. ביחד עם זה, דער אלעמאל איבערחזר'ן, אלעמאל זאגן, אבער ביחד עם זה, תורה רופט אים אן א חכם. ער איז א חכם, ער נוצט זיין שכל, אבער ער איז פארבלענדט מיט דעם רצון. די שכל ארבעט שוין נישט מיט כללי השכל, די שכל ארבעט שוין לפי אופן הרצון. במילא, וואס איז די פשט? ס'איז דער רצון, ס'איז נישט שכל, אבער דער רצון ברעכט נישט דעם שכל, דער רצון גיט א ארט אויף שכל. בלשון אונזער מאמר, דאס איז אורות שלמעלה מכלים, אבער דאס איז מתייחד עם חיוהי. רבי רופט עס אן, ס'אור שלמעלה מהתלבשות, אבער ס'איז שייך צו כלים. ס'האט א שייך צו השתלשלות, מ'האט שוין אסאך מאל גערעדט וועגן דעם לעצטע פאר מאמרים, באלד זען נאכאמאל, דאס איז דער רופט זיך אן, דאס איז נישט סדר ההשתלשלות, ס'איז נישט קו המידה, אבער ס'איז די שרש פון סדר השתלשלות. עפעס א שייכות השתלשלות האט ער. דאס איז די פשט איהו וחיוהי, די אבות ביי זיי געווען איהו וחיוהי, ס'איז געווען גילוי אלוקות, אבער א גילוי אלוקות וואס האט נישט שולל געווען וועלט, האט נאך גיט נאך עפעס וואס א נתינת מקום צו וועלט, און אז מ'רעדט די שפראך פון נס, ס'איז א נס המלובש בטבע. דאס איז אלס א הקדמה צו דערהערן די חידוש פון קומענדיגן פרק. דאס איז איהו וחיוהי. לאמיר גיין ווייטער, לאמיר זען די קיצור. באגרת הקודש דאיהו איהו המתייחד עם גרמיה הוא אור פנימי, היינו האור שלצורך ההתהוות. שהכלי מגבילו, כמו שהגוף מגביל ומגשמי לנשמה, באמת ירידת הנשמה להאיר את העולם, וזה גם כן על ידי הגוף, והעיקר הוא בעובדי הוי' בנשמתן שהגוף מגלה הנשמה, עובדי הוי' בגופן פארקערט, די גוף במעלים ומסתיר. למעלה ובחינת פנימיות הכלים ופנימיות האורות, מכל מקום העיקר על ידי תורה ומצוות, להאיר ולהיות אתהפכא חשיכה לנהורא, ועל ידי שם הוי' דלעילא, והנשמות ממשיכים הארה, אבער על ידי תורה ומצוות המשכה עצמית, וכן הביטול ויחוד האמיתי על ידי תורה ומצוות, וזהו גם כן שאבות המשיכו שעולם לא יסתיר, על ידי תורה ומצוות הוא שהחשך יהפך לאור. עובדי הוי' בגופם איז דארטן אור בא בהגשמה, ולמעלה בבחינת חיצוניות הכלים המלבישים ומגבילים בחינת חיצוניות האור, שנקרא שם הפעולה, והוא בחינת הארה נבדלת וכמו האבן כשיצא מיד הזורק שאז דווקא נקרא הפעולה. וזהו איהו וגרמיה שהכלי. שהכלי יעלים על האור, שזהו בשורשו מכח הגבול, ואיהו וחיוהי הוא עילוי בהאור שבא במידה וגבול, איז דער אור וואס מצד עצמו איז ער יא במידה וגבול, זאל ער זיין בלי הגבלה. דאס איז די נקודה וואס מ'האט געלערנט ביז איצט. יעצט איז ער מסיים דעם ענין לסיכום הדברים פון בנוגע דעם ענין האבות און מ'פארט אריין צום מתן תורה. והנה ידוע דשרש ההתהוות הוא מבחינה זו דאצילות, דג' ראשונות הן למעלה מהעולמות. כמאמר אלפיים שנה קדמה תורה לעולם, עס טייטשט חסידות שטענדיג אז מ'קען נישט זאגן אז ס'מיינט בזמן ווייל ס'איז נישט געוועזן קיין זמן פאר בריאת העולם. וואס איז דער פשט אלפיים שנה קדמה תורה לעולם, מיינט עס אז וואס? אז תורה איז דער ענין פון מוחין, פון חבד, און דאס איז קדמה לעולם, שהן אעלפך חכמה אעלפך בינה, דער ענין פון אלפיים גייט דאס אויף חכמה און בינה, מה שאין כן עולם איז פארבונדן מיט מידות. וכתיב הנסתרות להוי' אלוקינו, וחכמה ובינה הן נסתרות עדיין, וז' תחתונות הן מקור העולמות. כמו שכתוב זכור רחמיך וחסדיך כי מעולם. ובפרקי היכלות איתא שיעור קומה של יוצר בראשית, ריש למד וו אלפים פרסאות כמנין ורב כח. וידוע דיוצר בראשית היינו ז"א דאצילות, והיינו לפי שבחינת ז"א דאצילות זהו בחינת המציאות שבאצילות, והוא ענין גרמוהי, כמו שכתוב בעץ חיים דגרמוהי הוא ז' תחתונות. זייער אינטערעסאנטע זאך. מיר האבן אנגעהויבן לערנען די סוגיא אין אנהייב פון דעם מאמר אין פרק קנ"ג, האט מען געבראכט גלייך אין אנהייב וואס מיינט דאס אנהייב תי"א, ממש אין אנהייב פון די פרק, האט געבראכט א לשון אזוי, וואס מיינט איהו וחיוהי חד איהו וגרמוהי חד? זאגט ער אזוי, אין עץ חיים שטייט חיוהי מיינט דאס חבד, גרמוהי איז מידות. אמנם רבינו ז"ל באיגרת הקודש כתב, חיוהי איז אורות גרמוהי איז כלים. ס'איז דא א הערה פון רבי'ן אין שיעורים בספר התניא אין סימן כ' איהו וחיוהי איז ברענגט דער אלטער רבי גלייך איהו וחיוהי חד איהו אחד פירוש, די פירוש חצאי פירוש, וואס מיינט דאס חיוהי איז אורות און גרמוהי איז כלים, דער רבי שרייבט וואס איז דער פירוש, תניא איז נישט נישט מסביר די פשט אין מאמרי הזוהר, מאמרי מאמרי כתבי אריז"ל, ווייל ס'איז דא אנדערע פירושים, דער אלטער רבי איז מדגיש וואס מיינט דאס איהו וחיוהי חד פירוש אורות און כלים. וואס אמנם רבינו ז"ל באיגרת הקודש, אבער אין עץ חיים שטייט דאך אז חיוהי איז איז חבד גרמוהי איז מידות, איז דער אמת איז עס רעדט זיך אסאך ערטער אין חסידות און דאס קומט ער דא מסביר זיין בתוך הדברים אז ס'נישט קיין סתירה ווייל דער אמת איז אלץ פארבונדן, בכללות רעדט מען אורות און כלים, אורות איז חיוהי און גרמוהי איז כלים, כלים א מינוט נאר כלים איז ענין מציאות, אור דער ענין פון וואס? פון העדר המציאות, גילוי אלוקות. בפרטיות כאפט עס די חילוק פון חבד און מידות. מידות, דאס איז גוט באקאנט דעם עולם, עניינים פון מידות איז עניינים פון מידות השפעה לזולת. איז פון מידות שאפט זיך זולת. פון מוחין גיט נישט קיין ארט אויף זולת. איז נאכאמאל, מען רעדט ביי א מענטש, מיר מאכן א טעות, מען רעדט ביי א מענטש, איז שוין דא די זולת, און איך בין שוין דא, יענער איז שוין דא, די שאלה איז, ווי איז מיין יחס צו יענעם? אז מען רעדט למעלה, גייט זיך ערשט שאפן א וועלט, פון חבד שאפט זיך נישט קיין וועלט, פון מידות דאס שאפט זיך א וועלט, תורה איז למעלה מעולמות, תורה רעכנט זיך נישט מיט וועלט, און דאס איז די פשט וואס מען זאגט, ס'ברענגט דא דעם פירוש פון עץ חיים, ער איז נישט שולל דעם פירוש פון עץ חיים, אז גרמוהי איז ז' תחתונות, ס'איז די זעלבע נקודה, אט דאס וואס מען רעדט ביז איצטער אז כלים, גרמוהי דער ענין פון מציאות, מ'האט געבראכט אין אנהייב פון דעם פרק, א אינטערעסאנטער ווארט, גרמוהי מלשון עצמות, ווייל די עיקר ישות האדם וואס איז די עצמות, דאס איז די ביינער, על דרך זה דאס די עיקר געבוי פון דעם מענטש. יא, על דרך זה בענינינו, דער עיקר ענין פון מצ וואס איז דער ענין פון פון מציאות, דער ענין פון מידות. זאגט ער דא והענין הוא, א געשמאקע שטיקעל, עס איז א, רעדט ער ארויס אביסל, וואס? וואס הייסט? יוצר בראשית, נו, מיינט נישט די עולם, מיינט נישט די עולם היצירה, מיינט ער. נו, גדול אדונינו ורב כח, איך ווייס נישט ביי דא רעדט ער נישט דא עולם פרטי, וואס רעדט ער בכללות דעם ענין, אזוי שטייט, איך געדענק נישט אזוי שטייט אויף יצירה שטייט א לשון ורב כח, איך געדענק זיך נישט אדער ווייטער שפעטער. אולי ביסטו אויב איז דער פשט וואס ער זאגט אז זיווג גרמאי מיינט מען צו זאגן די יחוד וואס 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 אי האט מיט די כלים, און זיווג חיוהי האט א יחוד מיט די אלטע רבי, אלטע רבי אין תניא. צוויי זאכן. ווייל דא אין אין די שטיקל וואס אונז האבן יעצט געענדיגט, אין קנ"ה האבן מיר יעצט געענדיגט, דא האט די אלטע רבי געזאגט אז זיווג חיוהי מיינט מען צו זאגן אז די אורה שבתוך הכלי איז זיך מתייחד מיט די כלי. ניין, דאס איז זיווג גרמאי. יא, זיווג גרמאי. יא, די צוויי פירושים אין זיווג גרמאי. עס הייסט דער רבי האלט, עס הייסט די אלטע רבי אליינס האט צוויי. אליינס זייער ריכטיג, פאר אגרת הקודש, אין אגרת הקודש, און פאר מ'זעט זיך שפעטער אין חסידות, ריכטיג, אין הכי נמי, איז אלץ פארבונדן, אין הכי נמי. יעצט גייט עס צו עץ חיים, יעצט קומט ער צוריק צו צוריק צו עץ חיים, אז ס'איז מידות און מוחין. והענין הוא דהנה איתא בעץ חיים דהתהוות זא מג' מדריגות, והן אורות ניצוצות וכלים, מ'האלט ארום רעדן. וכולם הם בבחינת דתוהו, דהאורות הן אורות שנסתלקו, וניצוצות הן ניצוצי האור שנשארו בשברי הכלים, וכלים הן שברי הכלים שנפלו, מ'האלט ארום רעדן. ומהן נבנה בנין הז"א. וידוע, ספירות דתוהו היו בבחינת מציאות דבר זהו ענין אנא אמלוך. ואפילו הביטול שלהם שלא היה בבחינת הנחת עצמותו לאמיתית הכוונה דלא לתוהו ברא אלא לשבת יצר ולכן כשנתלבשו בכלים לא יכלו הכלים לסבול. אפשטעלן זיך אפאר מינוט, א געשמאקע סוגיא די סוגיא פון תוהו ותיקון, ס'איז בהשגחה פרטית, די עולם האט דאך ליב א ענין אויף די פרשה, זיך פרשת אחרי מות, ליקוטי שיחות חלק ג', ר' מרדכי, דאס די עולם ווייס עס נישט, דארפסטו פארברענגען מיט דעם עולם אויף שבת וועגן דעם, חלק ג' פרשת אחרי, און איבעררעדן א נקודת א נקודת הדברים, ווייל באריכות ובפרטיות וועט מען עס לערנען אם ירצה השם אין חלק ג', איז חלק ג' פון די נייע הוצאה, כמעט די גאנצע חלק ג' איז אויף דער סוגיא פון תוהו ותיקון. ווען מען וועט דארטן עס לערנען זייער זייער געשמאק, ממש א סוגיא ארוכה ביותר, ארומרעדן די ענין בקצרה. איז דאס וואס די ענין פון שבירת הכלים איז גוט באקאנט דעם עולם, אבער דא איז ער מפרט דריי חלקים אין דעם ענין. דער אמת איז, וואס מיר ווייסן אלעמאל וואס מיינט שבירת הכלים, אז די אור אין די כלים איז נישט געווען קיין התאמה. וואס איז נישט געווען קיין התאמה, איז אין חדר זאגט מען די פשט אז וואס זענען צופיל אור און ווייניג כלים, אזוי לשון אין קבלה, יא אורות מרובים און כלים מועטים. דער רבי אלעמאל איז מדגיש אז אורות מועטים, אורות מרובים און כלים מועטים מיינט נישט אסאך און ווייניג, עס מיינט באיכות, דער ענין האור געווען שטארק, וואס איז ענין האור? אור איז בטבע הרצוא, אור איז מרגיש זיין מקור, מ'האט שוין געלערנט וועגן דעם אסאך, אור האש אן א פתילה האלט זיך נישט, איז דער ענין האור געווען בריבוי, דער ענין הרצוא איז געווען זייער שטארק. די כלי געווען מועטים, וואס מיינט כלי? ענין השוב, דער ענין השוב געווען ווייניג, אזוי ווי בגשמיות צו האלטן דער אור האש למטה איז א פתילה, ער האלט די אור האש, אבער אז בשעת דער ענין הרצוא איז שטארק, מרובים, דער ענין השוב איז ווייניג. די פאמעליך, איך האב געזאגט א גאנץ, מ'האט געלערנט א גאנצע ספר אויף דעם, א גאנצע ספר, כמעט גאנץ פון שבועות ע"ד איז אויף דעם סוגיא, פאמעליך, א מינוט, א מינוט, א מינוט, זייער געשמאק, אבער פאמעליך, דערווייל זענען נאר נקודת הדברים. דערנאך איז פאראנען, זאגן מיר, איז ממילא אז ס'איז נישטא דער ענין השוב, איז וואס ווערט געשטאנען די כלים א תנועה פון רצוא, עולה זיין למקורו, געשטאנען א תנועה תשוקה אל מקורו, ניין. דאס איז רצוא, רצוא, החיות רצוא ושוב. דאס איז שוב, דאס איז אראפגיין למטה איז שוב, רצוא, יא יא, רצוא מיינט עס שטייט מיט א תשוקה ארויפגיין למעלה. וואס? איז אנגעקומען אונטן? ער קומט פון זיין מקור, ער קומט אראפ למטה, וואס? שוב. נו? ווען איינער קומט פון אויבן פאר די ערשטע מאל, איז די ערשטע מאל געקומען, יעצט ווען ער גייט צוריק איז שוב, ניין? ניין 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 ניין, שוב, ווייל איר טייטשט אויף אידיש צוריק גיין, די טייטש איז פון א תנועה בנפש, די תנועה בנפש איז זיין וואו מיין מקור איז, צו אוועקגיין פון די מקור, נישט אויף אידיש ארום אומקערן, אוועקגיין פון די מקור, וואס? רצוא הייסט צוריק צום שורש, און שוב הייסט אוועק פון שורש. אוועק פון שורש, א איד גייט אין שול און גייט אהיים, וואו איז די רצוא וואו איז די שוב? ס'ווענדט זיך אויב א איד לעבט אין בית מדרש, יא, צו ער לעבט וואו איז דער עיקר פלאץ, וואו איז דער מקור, וואו איז דער רצוא וואו איז דער שוב, יא, וואו איז דער עיקר, איז ממילא רצוא א איד לעבט אין בית מדרש, איז גייט ער, אז ער גייט אין בית מדרש גייט זיך דער רצוא, איז ער צוריק צו די מקור, ער גייט אהיים איז א שוב, דארף ער אראפגיין למטה, דאס איז דער שוב. איז געוועזן וויבאלד אז עס איז נישט די אור מצד עצמו שטייט א תנועה פון רצוא, די כלים האבן זענען אויך נישט געווען בתנועת השוב כדבעי, נישט געווען קיין התאמה דער אור מיט די כלי, איז געווארן א שביר. וואס איז געווארן די שביר? געווארן דריי פרטים, דריי, א מינוט, א מינוט, דריי זאכן, נעם, גיט מיר אפאר מינוט, א סוגיא ארוכה ביותר מינוט, איז דריי זאכן זענען דא געטראפן, די ערשטע זאך שטייט געווען א סילוק האור. די אור איז נישט געווען קיין נפילה, איז געווען א סילוק, די אור איז נסתלק געווארן, נסתלק געווארן, נאך איז פאראנען, נאך איז פאראנען וואס די כלי איז געפאלן למטה, דאס איז פארשטאנדיג, און נאך שטייט אז צוזאמען וואס די, פאר מ'גייט ווייטער, דוגמא לדבר, שוין געלערנט וועגן דעם משל כמה פעמים, דאס משל הידוע אין חסידות, אז ס'איז דא למשל א, איך שרייב א ווארט, ברוך, ברוך, ברוך האט אין זיך א השכלה, בית ריש וואו כף מיינט געבענטשט, וואס מיינט געבענטשט? וואס חסידות טייטש געבענטשט, וואס געבענטשט מיינט. נאך איז פאראן, מ'וועט נעמען די פיר ווערטער, די פיר אותיות, און מ'וועט זיי צוזאמען פאנאנדער נעמען, וואס וועט בלייבן? א בית, דאס איז א בית. און וואס איז געווארן מיט די השכלה פון דער ברוך? איז די השכלה שוין מער נישט דא, ער אוועק, און געבליבן ווערטער, פשוטע ווערטער, א בית, וואס מיינט א בית? א בית מיינט גארנישט. אבער פאר א דריטע זאך פארשטייט די חסידות, אז צוזאמען דערמיט וואס איז געווען די נפילה די שבירת הכלים, איז דא געבליבן א רושם פון דער אור וואס איז נסתלק געווארן, געבליבן אין די כלים. א משל פון פריערדיגן רבי'ן איז דא אין תש"א ויטע אשל, ברענגט ער א משל, אזוי ווי בשמים, די א כלי פון בשמים, אזוי ברענגט א כלי פון בשמים, גיסט זיך אויס די גאנצע בשמים, בלייבט נאר שברי כלים, צוברעכט זיך די כלי, אבער די שברי כלים שמעקן אויכעט. דער ויטע אשל תש"א, איך וועל קוקן זייער געשמאק איז מסביר די גאנצע סוגיא פון טוב ותיקון זייער געשמאק אותיות, ס'שמעקט, א צובראכענע כלי שמעקט אויכעט. למאי נפקא מינה אז ס'איז געבליבן נישט געבליבן? ווייל מיר ווייסן דאך שטייט אין חסידות און אין קבלה אז פון די שברי כלים איז אראפגעפאלן למטה פון דעם זענען נתהווה געווארן די אלע דברים גשמיים דורך די נפילה. נו א כלי כשלעצמו איז נישט מהווה, דער כלי דארף דאך האבן א אור צו מהווה זיין. וואס איז דער אור וואס איז מהווה? דער אור וואס איז מהווה דאס איז דער, דאס איז די ניצוצות, דאס איז דער דער רושם האור שנסתלק וואס איז געבליבן דער רושם אין די כלים. מ'וועט גיין צוריק צו די משל פון ברוך, כאפט די זעלבע זאך, מ'וועט זאגן די אותיות זענען נתפרט געווארן, יא? איך וועל צוגיין צו א קינד, איך וועל אים ווייזן פיר אותיות ב' א ר' ו' כ', זאגן וואס איז דאס? ס'איז א ב' א ר' א ו' און א לאנגע כ'. צוגיין צו א חכם, וועסט אים פרעגן וואס שטייט דא? דער גלייך כאפן, ער ווייסט ווי צוזאמענשטעלן, יא? ער קען מאכן א נעמען א פאזל ער קען צוזאמענשטעלן די אותיות. אויב איינער האט האט אין זיך דער ענין החכמה קען ער צוזאמענשטעלן און ווערט צוריק דער ענין פון ברוך פארוואס? ווייל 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 בעצם באמיתית הענין איז נישט אוועק ס'איז געבליבן נאך אין די ווערטער א שייכות צו די פאריגע השכלה און במילא קען ער דורך זען די ווערטער קען ער צוריק צוזאמענשטעלן די פאריגע השכלה וואס איז געוועזן. איז דאס איז בכללות דער ענין ווען מ'רעדט שבירת הכלים, זאגן מיר אז דא פאראן דריי פרטים, דריי חלקים, פאראן די אורות שנסתלקו, ס'ברענגט זיך ברענגט זיך די משל פון שרה, יא, א מענטש למשל הערט א בשורה, וואס די בשורה איז איז אורות מרובים, די נפש, די די כלי הגוף קען נישט מכיל זיין אזא גילוי אור, און במילא איז ער נסתלק געווארן, דאס איז די ערשטע זאך. דערנאך פאראן די. איך רעד בכללות די ענין, ווייל דא רעדט זיך בכלל, דער עיקר ענין אויף שבירת הכלים איז לצורך התהוות הגשמי, דא רעדט זיך דא רעדט איך ענין פון זאך, במילא באלד צוקומען צו דעם, איך רעד בכללות. דערנאך איז פאראן דער ענין הניצוצות, דאס איז וואס איז געבליבן דער רושם, דער רושם אין די כלים וואס איז נפלו, און דערנאך איז פאראן די כלים אליין וואס דורך דעם ווערט די התהוות דורך די ניצוצות, דורך די דריי זאכן, די אורות, וואס א רושם פון די אורות זענען געבליבן אין די ניצוצות, וואס די ניצוצות זענען אראפגעפאלן למטה דורך די כלים איז געווארן די התהוות פון דברים גשמיים, ס'האט זיך בכלל אדער באלד צוקומען צו דעם ענין הזה. דא א מינוט, יעצט לאמיר אביסל מער פאנאנדער קלייבן נאכאמאל, זאג עס ממש בקיצור ווייל עס איז א סוגיא ארוכה מען קען נישט על רגל אחת, מ'וועט שוין צוקומען צו דעם אם ירצה השם נישט אין אזא לאנגע צייט. לאמיר אביסל פאנאנדער רעדן מער בפרט וואס ער זאגט דא. אז די וואס פון וואנעט נעמט זיך דער ענין הרצוא פון עולם התוהו, און פארוואס אין עולם התיקון וואס מיר געפינען זיך אין עולם התיקון איז דא נישט פאראנען אט דער פראבלעם פון אורות מרובים וואס איז געוועזן אין עולם התוהו. איז דאס לקוטי שיחות חלק ג' היינטיגע פרשה, יעדער איינער קען זיך נעמען, דאס איז בעצם א מאמר, דער רבי גערעדט תשכ"ב מיט א זעכציג יאר צוריק, פרשת אחרי, דאס איז געווען יעמאלט י"א ניסן. געווען אין פרשת אחרי אזוי ווי אזוי ווי די קביעות פון היינטיגן יאר זעה איך אין פרשת אחרי די געזאגט יעמאלט די מאמר אחרי מות מ"ט ס'איז מיוסד אויף די מאמר אחרי מות מ"ט און א צווייטע מאמר יענעם פארברענגען על כל פנים דארט ברענגט ער א דוגמא פון דעם ענין וואס שטייט אין די גמרא אין חגיגה אז ארבעה נכנסו לפרדס בן עזאי בן זומא און אחר ביי זיי אלע געווען א ענין פון הציץ ונפגע ומת און יצא יצא לתרבות רעה ביי רבי עקיבא זאגט די גמרא נכנס בשלום ויצא בשלום און אלע געהאט א רצוא ווי די פשט רבי עקיבא האט זיכער געהאט א רצוא בן זומא געהאט א רצוא בן עזאי געהאט א רצוא יא וואס איז געווארן מיט רבי עקיבא וואס איז עפעס א רצוא געווען א שוואכערע רצוא א שוואכערע תשוקה ניין. איז די פשט איז רבי לערנט פשט וואס מיינט נכנס בשלום און יצא בשלום? דאך אלע אלע זענען נכנס בשלום, די נפקא מינה איז דאך ווער איז יצא בשלום, נישט אלע זענען נכנסו בשלום, די פשט איז וואס? א מענטש האט א רצוא צו אלוקות, וואס מיינט א רצוא צו אלוקות? א רצוא צו אלוקות קען זיין אין צוויי אופנים, אוודאי זאל נישט מאכן א טעות, יעדע רצוא איז א ענין פון ביטול, מ'רעדט נישט דא א מענטש האט רצוא, ער האט רצוא ווייל מיר איז מיר איז געשמאק און איך וויל האבן גן עדן עולם הבא, איך וויל האבן א גוטן לעבן. דאס איז בכלל נישט, דאס איז נישט קיין רצוא צו אלוקות, דאס איז א רצוא צו זיך. אלא מאי, איז אביסל איידל, האט ער איידעלערע תאוות, נישט קיין גראבע תאוות. נישט וועגן דעם רצוא רעדט מען דא. שוין גערעדט וועגן דעם בשעתו, וואס שטייט נישט לאנג צוריק אין תניא פרק ד', יא, חפץ לדבקה בו, מיינט נישט חפץ לדבקה בו ווייל מיר איז גוט, אוודאי זוכט ער דעם אייבערשטן. נאר סוף כל סוף אז זאגסט א מענטש האט א רצוא ער זוכט דעם אייבערשטן, אין דעם אליין קען זיך אויסדריקן בדקות א ענין פון פון ישות פון מציאות, דאס אליין, דער עצם תנועה וואס דו זוכסט, ער זוכט, ער זוכט, ער וויל, דאס אליין איז שוין פון מורגש, אז דאס אליין איז שוין פון מורגש, ער דערהערט דער אמת, ער דערהערט אלוקות, דער ענין הרצוא כשלעצמו, איז דער ביטול אליין איז א מורגש'דיגע זאך, און היות דער ביטול אליין איז א מורגש'דיגע זאך, במילא אז ער שטייט אין די תנועה פון רצוא, איז גיי זאג אים הער זיך איין, גיי זאג בן זאג זאג ער איז נכנס זאג ס'איז דא א וועלט און דער אייבערשטער וויל זאל זיין דא למטה און זאלסט מקיים זיין תורה ומצוות במעשה דער וואס איז איז דאך היפך מיין גאנצן ענין איך שטיי יעצט אין א תנועה פון רצוא איך פיל אזא תשוקה צו אלוקות קום זאגסטו מיר זאל יעצט טון א ענין מעשה בפועל ווי קומט אריין ווי קומט אריין א מעשה בפועל דא? ס'איז היפך פון דעם היפך פון דעם גאנצן תנועת הרצוא, אין אנדערע ווערטער תנועת הרצוא גיט נישט קיין ארט אויף דער ענין השוב, ווייל דער ענין השוב איז באמת א ענין א הפכיות'דיגער ענין פון דעם רצוא. נאך איז פאראנען, נאך איז פאראנען. מען זאגט אז רבי עקיבא איז נכנס בשלום, איז נכנס בשלום, ער האט געהאט א רצוא צו אלוקות, אבער פארוואס? ווען אים האט זיך דערהערט וואס איז די כוונה, נישטא וואס איך בין יא מרגיש, נישט איך בין גארנישט מרגיש, ס'דא איין זאך אויף די וועלט, ס'איז קיין אנדערע זאך חוץ פון אלוקות נישט דא, אפילו א הרגש אין אלוקות אויך נישט דא, ס'איז מער נישט ווי אלוקות אליין. נאר וואס? מצד אלוקות אליין מאנט זיך, די כוונה איז דאך אז אלוקות זאל מיר דורכנעמען. דער אייבערשטער וויל דאך דער ענין פון אין עוד מלבדו, די אמת'קייט פון אלוקות זאל דורכנעמען וועלט. איז ממילא וויבאלד דער אמת פון אלוקות מאנט אז זאל זיין א דירה בתחתונים, מאך א דירה בתחתונים. און דער זעלבער אמת פון אלוקות וואס מאנט עס זאל זיין א דירה בתחתונים מאנט עס זאל זיין א רצוא צו אלוקות, ווייל כדי עס זאל זיין א דירה בתחתונים, כדי מען זאל קענען ממשיך זיין אלוקות למטה, האט מען שוין אסאך מאל געלערנט דארף פריער זיין א תנועה פון סביב אל הארץ, נאכדעם וירשתה וישבת בה, פריער דארף זיין א תנועה פון א רצוא, פון א תשוקה, פארבינדן זיך מיט אלוקות, און דערנאך קען אראפברענגען אלוקות למטה. און וואס קומט אויס בסיכום הדברים? ביי אים איז נישטא קיין ענין וואס ער איז מרגיש, די יסוד איז נישט וואס ער איז מרגיש, די יסוד איז וואס אלוקות מאנט, וואס מאנט דער אייבערשטער, וואס וויל ער? רבי עקיבא האט נישט געזאגט נו, יעצט שטיי איך אין א רצוא, איך דערהער די מעלה פון אלוקות. נו, ער איז שוין געווען אינעווייניג האט ער געטראכט, נו, אבער דער אייבערשטער וויל זיין למטה, דארט דארטן איז שוין צו שפעט, אז מען איז שוין דארטן למעלה קען מען שוין נישט טראכטן איך וויל אראפגיין למטה, איז מען געבליבן סטאק, איז הציץ ונפגע ווי די גמרא זאגט, נכנס בשלום, די נכנס געווען א שלום'דיגער. שפעטער אין ע"ב אין די סומא לערנט נישט בן תיקון. לכתחילה איז געווען בשלום. לכתחילה איז געווען א תנועה פון יש, פון מציאות, נאכאמאל, ס'איז א מציאות וואס איז פארבונדן מיט אלוקות, אבער ס'איז א מציאות וואס איז פארבונדן מיט אלוקות. און שפעטער אין באריכות פון די סוגיא פון טוב ותיקון איז דאס מקשר מיט דעם ענין מיט דעם באוואוסטן ווארט, יעצט דאך מיט די א' ניסן יעצט, וואס שטייט אז דער צמח צדק שרייבט דרך מצותיך דעם אלטן רבינ'ס דביקות, ער האט געזאגט אז איך וויל נישט זיין דיין גן עדן, איך וויל נישט דיין עולם הבא, איך וויל מער ניט אז דיך אליין. אזוי דער פשט, אזוי האט דער אלטער רבי געזאגט, מי לי בשמים ועמך לא חפצתי. נו, און דער רבי איז מדגיש א מורא'דיגע ווארט, איך וויל נישט דיין, איך וויל נישט דיין גן עדן, איך וויל נישט גן עדן, ס'איז דא גן עדן וואס איז נישט דיין גן עדן. אויב איינער זאגט איך איך וויל גן עדן, פארוואס וויל ער גן עדן? ווייל דארטן איך ווייס דארטן א ישועה פון אלע צרות, דארטן וועט ער קענען האבן קענען מתענג זיין, דארטן זיין געשמאק, נישט וועגן דעם רעדט זיך דאס, עס רעדט זיך וועגן דיין גן עדן. אוודאי ער זוכט גן עדן נישט מצד זיין באקוועמליכקייט, ער זוכט גן עדן פארוואס? אזא גן עדן וואס איז מגלה אלוקות, און נישט סתם מגלה אלוקות, מגלה די העכסטע מדריגות אין אלוקות, אבער סוף כל סוף ס'איז אזא דרגה אין אלוקות וואס ער פילט, א דרגה אין אלוקות וואס ער קען באנעמען, ער קען באנעמען. און דאס זאגן מיר, דער אלטער רבי האט געזאגט איך זוך נאר דיך אליין. דאס איז די פשט א רצוא וואס איז נישט במורגש, נישט במורגש, הערט זיך נישט. איז דאס זאגט מען דא אז אין עולם התוהו די ספירות דתוהו זענען געווען בבחינת מציאות דבר, די רצוא אוודאי איז געשטאנען די אורות אין א תנועה פון ס'איז געווען תכלית הקדושה, אבער וואס מ'וועט רעדן למשל חסד דתוהו, וואס מיינט חסד דתוהו, וואס האט זיך אנגעהערט? זיין ענין איז חסד. און וויבאלד זיין ענין איז חסד, איז במילא אנא אמלוך, פונקט ווי א מלך שטייט מיט א רוממות והתנשאות, איז ער שולל אלע עניינים היפך ענין המלוכה, מ'וועט זען דערין באריכות שפעטער דער סוגיא פון אנא אמלוך, על דרך זה די ספירות דתוהו האט זיך אנגעהערט דער ענין אנא אמלוך, ס'איז א פסוק אין חומש, וואס די מקור פון עולם התוהו אין חומש, איינע פון די מקורות, אין סוף פרשת וישלח שטייט זיבן מאל וימלוך וימות, וימלוך וימות דאס גייט זיין ז' מלכין קדמאין דתוהו, וואס מיינט וימלוך? א תנועה פון התנשאות, במילא האט חסד דתוהו שולל געווען יעדער ענין הפכי פון אים, האט חסד דתוהו שולל געווען די ענין הגבורה, על דרך זה האט דער חסד די אורות דתוהו האבן שולל געווען דער ענין הכלים, במילא זענען זיי געשטאנען אין א תנועה פון רצוא און נישט געגעבן קיין נתינת מקום צו דעם ענין השוב. זיי האבן געהאט צוויי חסרונות. צוויי, זייער גוט. ער האט נישט פארנומען די גבורה און זיך אליין אויך נישט. ווען בשעת ווען בשעת ער איז געווארן צוריק א רב האט ער ניטאמאל געטראכט ער דארף צוריק קומען, ער האט ניטאמאל געטראכט אז ער וויל צוריק קומען אין חסד. זייער גוט זייער גוט אפגעטייטשט. קלאר. בלשון פון די מאמר, דער ואפילו הביטול שלהם, ווי לייגט צו, ס'איז נישט נאר די פשט אז ער האט שולל געווען אנדערע עניינים, אפילו דער ביטול וואס רצה אלוקות איז דער ענין אויך, ווי די לשון פון די מאמר, שלא היה בבחינת הנחת עצמותו לאמיתית הכוונה, מורא'דיגע ווערטער. דלא לתוהו, וואס איז די כוונה לא לתוהו ברא לשבת? איי ס'איז נישט געשמאק? און די הנחת העצמות לייגט זיך אוועק, איך טראכט נישט, איך בין יא מרגיש, נישט מרגיש, דער עצם תנועת הרצוא, דער אפילו דער ביטול אליין איז איז א מורגש'דיג איז א מורגש'דיגער. סאו עס קומט אויס די אור איז אויך נישט געווען 100%. אוודאי נישט, דאס זאגט ער, אוודאי יא. און דאס איז א דאס איז א גרויסע נאך נאך א גרויסע שקלא וטריא וואס איז דער עיקר סיבה פון די שבירה אין עולם התוהו, די שבירה איז די ענין האור, די שבירה דער ענין הכלים. איך זאג פריער ווען איינער הייבט אן צו לערנען אלף בית מיינט אז די פראבלעם איז געווען די כלים, די אור איז זייער גוט. זאגט זייער זייער גוט, די פראבלעם איז פון די, יא ריכטיג, איז דא כמה פראבלעמען, די כלים איז נישט געווען כדבעי, די אור איז נישט געווען כדבעי, עס איז אלץ געווען, וואס איז שלא כדבעי, עס איז אלץ געווען, ס'איז לשון בונה על מנת לסתור וסותר על מנת לבנות, על כל פנים, דאס איז די נקודת הדברים דא, וויבאלד אז ס'האט געפעלט אין די אין ספירת דתוהו דער ענין פון הנחת עצמותו, האט געפעלט דער ענין פון די כוונה, במילא איז ביי זיי געווען דער ענין פון מציאות דבר, זענען געווען במורגש, במילא ולכן כשנתלבשו בכלים לא יכלו הכלים לסבול. דאס זאגט. סאו קומט דאס אלעס צו די שורש איז איין זאך. אז ער מיינט זיך. מיינט זיך. דאס איז געווען די חידוש. נאך זיין קערפער. א איד האט א רצוא ער מיינט נישט זיך. נאכאמאל. ס'הערט זיך אן זיך, נישט ער מיינט נישט זיך, ער מיינט זיך, דארף לערנען אורחות צדיקים, נישט מ'האלט נאך פאר, מען לערנט דא אסאך העכער פאר דעם, דער חידוש דא איז. פארשטייט מען האלט שוין צען מדריגות מער נאך ווייטער, ער מיינט דעם אייבערשטן, אבער א מענטש קען מיינען דעם אייבערשטן אבער ס'איז דאס אליין איז מורגש, ס'איז מורגש, אז ער מיינט זיך איז מאן דכר שמיה, וואס איז. ולאחר כל הנ"ל, בשעת מיר פארשטייען אז וואס דער ענין פון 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 עולם די חסרון פון עולם התוהו איז, יעצט זאגן מיר, וואס איז עולם התיקון? איז עולם התיקון שטייט, דער חידוש אין עולם התיקון איז, אז אין עולם התיקון איז דא דער ענין הערט זיך אן מער די כוונה, פארוואס הערט זיך אן מער די כוונה? צוריק גיין אביסל, צוריק גיין א טראפעלע פריער, נישט דערמאנט, דערמאנט פריער שטייט אין פרשת וישלח אז די ז' מלכין קדמאין, וואס איז דווקא ז' מלכין? ווייל ס'שטייט די שבירה, דערמאנט ער שפעטער, איז די שבירה געווען נאר אין מידות, אין מוחין קיין שבירה נישט געוועזן. און פארוואס נישט געווען קיין שבירה אין מוחין? ווייל מוחין איז ביטול. פארקערט מוחין הערט זיך אן די כוונה. וואס איז די דרגת המוחין? וואס איז דער חידוש אין עולם התיקון? עולם התיקון דא איז מער עולם התוהו געווען די עיקר מידות. אין עולם התיקון דא איז מער דער ענין המוחין, דער ענין פון שם מ"ה. און שם מ"ה מוחין פועל'ט א חלישות א ביטול כללי אין די מידות. איז דא איז די ספירות דתיקון ביי זיי ווערט אויפגעטון אט דער ביטול וואס שאפט זיך דורך מוחין. איז אין ספירות דתיקון אין חסד דתיקון לאמיר זאגן הערט זיך אן ביי אים דער ענין הביטול. פארוואס דער ענין החסד? מצד אלוקות. מצד אלוקות, נישט מצד, נישט מצד זיין הרגש, דאס איז די פון עולם התיקון, דערפאר אין עולם התיקון שטייט בהתכללות, דערפאר, וואס? נאכאמאל? אפשר מצד אויך ווייל ער וויל געבן א נתינת מקום פאר פאר זיך. פארוואס? וואס איז די סיבה פון דעם? ווייל ביי אים איז פארהאן דער ענין הביטול, במילא גיט ער נתינת מקום און פארהאן דער ענין התכללות און אזוי ווייטער. וואס איז דער מחדש דא אין דעם שטיקעלע? אז אפילו אין עולם התיקון איז אויך פאראנען כמה וכמה פרטים, וויבאלד אין עולם התיקון גופא פאראן דער ענין פון מידות, וואס מידות, אפילו מידות דתיקון, איז אויך א ענין פון מציאות, ונתינת מקום אויף מציאות, ווי שאפט זיך א ענין פון מציאות? די מידות פון עולם התיקון איז פארבונדן מיט עולם התוהו. דאס אז ס'איז דא א מושג פון מידות, וואס מידות מיינט נתינת מקום לזולת, מידות איז א תנועה פון ישות, מידות איז א תנועה פון מציאות, איז דאס אליין נעמט זיך פון דעם וואס די בשורשו פון עולם התוהו, כמובן וגם פשוט אז אינו דומה די מידות פון עולם התיקון צו עולם התוהו, ס'איז פארט עולם התיקון. דערפאר זאגן מידות פון עולם התיקון דא דער ענין פון התכללות און ס'איז שוואכער און גיט א נתינת מקום פאר א צווייטן, אבער סוף כל סוף ס'איז מידות, סוף כל סוף איז מידות. ער געט א פלאץ פאר יענעם ווייל ער ווייסט אז נאר אזוי קען ער עס מאכן, אבער ער וויל נאך אלץ מאכן וואס ער וויל מאכן. גוט, ער רעדט אביסל ס'איז צו ישות'דיג אזוי צו זאגן, מ'קען דארף רעדן אביסל איידל, דאס זאגט ער, לאמיר גיין ווייטער אביסל. ועל כן בנין הז"א שהוא בבחינת התוהו, הרי זה גם כן בבחינת מציאות דבר. והגם זאגט ער דכללות עולם התיקון הוא מה שנתקן בבחינת התוהו כמו שכתוב בעץ חיים, אבער מכל מקום הרי ידוע דהשבירה היה רק בז' תחתונות ולא בג' ראשונות, ובבינה היה השבירה רק בחיצוניות הבינה ולא בבחינת פנימיות בינה, וכל שכן בחינת החכמה דכתיב ימותו ולא בחכמה, ועל כן הג' ראשונות הן בחינת התיקון בעצם, חבד דארף נישט מתקן זיין, ס'איז תיקון בעצם, ואינם בבחינת מציאות. אבער וז' תחתונות הן מה שנבנה מבחינת התוהו והרי זה בבחינת מציאות, איז אפילו די ז' תחתונות פון עולם התיקון איז אויך פארבונדן מיט מציאות. והגם דלידת והתגלות המידות הן מהמוחין שפועלים ביטול וחלישות בהמידות, האט מען שוין פריער דערמאנט, ואין זה כמו בתוהו דשם גם כן המידות נמשכים מהמוחין, אבער הרי זה בבחינת מעבר לבד, די מידות מוחין פועל'ן נישט אין די מידות, אבל בתיקון הרי המידות כלולים תחילה במוחין ומהם המה מתגלים. מכל מקום זאגט ער הרי הם בבחינת מציאות. איז וועט נישט מאריך זיין יעצט אין דעם שטיקעלע, אבער וואס איך וויל ארויסברענגען איז אזוי, עס איז נאך אלץ זאכן וואס מ'וועט לערנען גאר גאר באריכות אין שפעטערדיגע מאמרים. ער איז מחדש א מורא'דיגער אויפטו. אין עולם התוהו פארשטייען מיר די מידות זענען געווען בבחינת ישות, און זי האט נישט מעיר געווען די אור המוחין, אוודאי געווען מוחין, אבער מוחין איז געווען מער נישט ווי אן אמצעי אויף מעורר זיין די מידות, עס איז געווען מידות. אין עולם התיקון ווייסן מיר, מידות נעמען זיך פון מוחין. אלע ווייסן, מ'לערנט אסאך מאל די מאמרים, מידות זענען כלול במוחין, התפעלות שכלי. וואס מיינט התפעלות שכלי? אז די מידה איז דא פריער אין די מח, אין א שכל'דיגער אופן. א גאנצע אריכות וועגן דעם פריער. אבער סוף כל סוף, טאקע די מידה שאפט זיך, שאפט זיך פון די מוחין. און דערפאר איידער די מידה איז נתגלה געווארן בלב, וואו איז ער געוועזן? ער איז געוועזן כלול במוחין אין א מוחין'דיגער אופן, ריכטיג, אבער סוף כל סוף איז ער נישט געוועזן מוחין, ער איז געווען מידות. התפעלות שכלי איז נישט מוחין, ס'איז מידות. אלא מאי, ס'איז מידות ווי ער שטייט בדרגת המוחין, אבער סוף כל סוף ס'איז א תנועה וואס איז פארבונדן מיט מידות. דאס ברענגט ער דא אז וגם כמו שכלולים בהמוחין הרי הם בבחינת מציאות, וכמו שהתבאר לעיל פרק קנ"א בענין וצפונך תמלא בטנם, געבראכט א דוגמא, וואס וצפונך גייט דאס אויף די מידות הכלולים במוחין, זענען באהאלטן, אבער תמלא בטנם, אז מ'רעדט וועגן א עובר במעי אמו, קען זיין באהאלטן פון היינט ביז מארגן, אבער ס'איז דא, ס'איז דא א מציאות פון א עובר. שהן בבחינת מציאות דבר, והתהוותן מהמוחין הן להיות בבחינת מציאות, און וויבאלד ער איז לכתחילה א מציאות, איז וואס שאפט זיך פון אים? שאפט זיך מידות, א מציאות שאפט זיך. וממילא גם הארת המוחין אינו מעצמות המוחין, מ'האט שוין אסאך מאל גערעדט וועגן דעם, בשעת מ'רעדט די סוגיא פון עילה ועלול, מידות ומוחין, וואסערע סארט עילה ועלול איז דאס? נישט א עלול וואס איז א המשך פון דער עילה, דאס איז צוויי באזונדערע מהותים. ס'ווי איין זאך שאפט א צווייטע זאך, און במילא וועלכער חלק פון דער עילה קומט אן אין דער עלול, מער נישט ווי די חיצוניות. וכנ"ל פרק קנ"ה בענין איהו וגרמיה, דבחינת איהו הרי זה הארה לבד, לא בבחינת עצמות האור. און וואס זאל ער צוקומען דא מיטן גאנצן אריכות, וואס פארשטייען מיר אז מען זאגט איהו וגרמיה לפי פירוש העץ חיים מיינט דאס וואס מידות? מידות איז מציאות. לא מיבעיא מידות פון עולם התוהו איז מציאות, דערפאר איז געווען א שבירה, דערפאר נישטא קיין התכללות. נאר אפילו מידות פון עולם התיקון איז אויך א ענין פון מציאות. און דערפאר, און פארוואס איז דאס טאקע? ווייל די שרש פון מידות פון עולם התוהו איז, אנטשולדיגט, די שרש פון מידות פון עולם התיקון קומט פון עולם התוהו. און דאס זאגט ער, אך זהו, און דאס איז דער ענין פון איהו וגרמיה. אך זהו במידות דבינה דשם הן בבחינת מציאות עד ששייך לומר שהן שם בבחינת עיבור, אבל מידות שבחכמה אינו בבחינת מציאות, דהגם שיש מידות גם בחכמה הרי בחכמה אינו שייך ענין עיבור. וואס מיינט עס אז מען זאגט עיבור די פשט ווי איין זאך איז כלול אין א צווייטע זאך, אין חכמה נישטא ווי איין זאך איז כלול אין א צווייטע זאך, חכמה איז תכלית הביטול, ס'גיט נישט קיין ארט אויף קיין צווייטע זאך. והיינו שהמידות דשם אינם בבחינת מציאות, וזהו ההמשכה מבחינת חכמה היא לא בבחינת מהות ומציאות דבר, וממילא גם האור הוא בחינת אור עצמי, וכנ"ל בענין איהו וחיי, נעמט ער דער פירוש פון דעם אלטן רעבן אז חיי מיינט אור און גרמיה מיינט כלים, חיי מיינט גילוי פון עצם האור, גילוי אין סוף הבלי גבול און גרמיה מיינט דער גילוי פון חיצוניות, ער איז דאס מקשר מיטן פירוש פון עץ חיים. וואס זאגט די עץ חיים? גרמיה איז מידות, חיי איז מוחין, ובעיקר חכמה, ווי ער זאגט דארט די חצאי עיגול, איז איהו וחיי איז חכמה, דארט נישטא קיין נתינת מקום למציאות, תכלית הגילוי, מה שאין כן איהו וגרמיה איז מידות, וואס איז מידות? ישות ומציאות. זאגט ער. וואס? נאכאמאל? וואס איז די זעלבער איהו? אור. עץ חיים גייט נישט אריין יעצט אין גבול און בלי גבול. אור, אור שבמידות, אור שבמוחין. דער עץ חיים האט נישט געקוועטשט אויף אזויפיל דער ענין פון גבול און בלי גבול. דאס איז א אינטערעסאנטע זאך. לויט די פרק פון פריער איז געווען אזוי. די חיצוניות האור איז זיך מתלבש אין די כלי. יא. און ער גייט ארויס צו חיצוניות הכלי, ממילא קומט אויס ווערט ער אינגאנצן אנדערש. ריכטיג. דאס איז די איהו וגרמיה. ריכטיג. שפעטער איז די איהו וחיי, דאס איז די אינעווייניגסטע וואס ס'וואשט זאל נישט ווערן מבוטל די אור זאל בלייבן ביז ריכטיג, ריכטיג. דא איז א אינטערעסאנטע זאך, די אור ווען עס שטייט אין די מוחין איז איהו וחיי, ער קומט אראפ אביסל צו די. זייער זייער גוט געזאגט. בלשון החסידות אז אין חכמה איז די כלי כמו האור, אזוי דא א לשון. אין חכמה איז די כלי כמו האור, דאס איז הוויה בחכמה, נישטא אזא התחלקות אורות און כלים, דאס וואס מ'זאגט פריער איז אלץ בכלל אז די כלי נעמט איבער דער אור, אין חכמה איז פארקערט, דער אור נעמט איבער די כלי, דביקות, מיר לערנען ס"ה די ענין פון דביקות. זאגט ער, לאמיר זען נאך א שטיקעלע. הענין הוא, איך גיי אביסל שנעל די קומענדיגע שטיקל, ווייל צוקומען דא צו איין נקודה. זאגט ער, הענין הוא, דהנה ידוע דבז"א יש פנימית וחיצונית, די חיצוניות ז"א בבחינת התחלקות, ופנימיות ז"א בבחינת התכללות. לאמיר זיך אפשטעלן א מינוט, אביסל א שטיקל הקדמה, איך זע שוין, וועל שוין פארקראכן ווערן אויף דעם שטיקל דא. דער אמת איז אביסל פארבונדן היינטיגע ספירת העומר, תפארת שבגבורה. וואס איז פון תפארת? איז אלע וועג תפארת דהתכללות. ער פרעגט, ער קומט דא באווארענען א שאלה אזוי בדרך אגב, כאטש אז אין אנדערע ערטער רעדט זיך דאס גאר באריכות'דיג, דא רעדט ער עס מער בקיצור. אז מ'לערנט די פריער פאריגע שטיקל דא קומט דאך אויס, מ'האט גענומען די גאנצע ענין פון ז"א, מידות, מידות איז מציאות, התחלקות, מ'האט דאס מקשר געווען מיט עולם התוהו גאר. אבער בפועל ווייסן מיר דאך אלע אז אין ז"א, נישט נאר אין תפארת, בכללות אין ז"א איז דא דער ענין פון התכללות, יעדער איינער ווייסט, עולם התיקון איז התכללות, מידות איז התכללות, סיי בגשמי זעט מען דאס, ברענגט זיך אין חסידות באריכות, מען זעט עס, דער אלטער רבי ברענגט עס אין אנהייב ליקוטי תורה פרשת ניצבים, יא, התכללות, נישט נאר נתינת מקום, א מענטש גייט, גייט ער נאר מיט די פיס? גייט אויך מיט די גאנצע גוף, שטייט אין חסידות אז מען זעט אז מען פארמאכט די הענט איז שווער צו גיין, די גאנצע גוף פארבונדן מיט דעם. אלטער רבי זאגט דער אלטער רבי אין ליקוטי תורה, ווי מען בשעת מען איז מקיז דם פון די רגל, ווערט א רפואה אין דעם ראש, די בלוט איז אלץ פארבונדן, איז כאטש אז בפועל ממש יעדער אין זיין תפקיד, בפרט אבער דער ענין פון התכללות הכוחות, דאס איז בגשמיות, אז מען רעדט ברוחניות איז אויך אזוי, מעשה המצוות ווייסן מיר אלע מוז זיין תלוי און פארבונדן מיט ז"א, יא, כענבין דתליין באסכולא ווי שטייט דעם לשון, ווי ענבים אין אן אשכול, און מען ווייסט אז מצוות זענען כלול איינער פון דעם אנדערן, יא, ס'איז דא ענין פון התכללות, עוסק במצוה פטור מן המצוה, אזוי איז עס, אזוי איז התכללות עולם התיקון, מיטאמאל לערנט מען ז"א עפעס א ענין געווארן פון התחלקות. און שטייט אין חסידות אז דאס איז די חילוק פון פנימיות און חיצוניות. פריינד, מיר רעדן בגוף האדם. מיר פרעגן נישט וואס איז א האנט. א האנט איז א האנט, א האנט איז א פוס, א האנט איז פארבונדן מיטן פוס. ווענדט זיך ווי דו קוקסט. אז דו קוקסט אויף דעם ציור חיצוני פון דעם האנט, א האנט איז א האנט, א שייכות האנט מיט א פוס. רעדסטו בפנימיות הענינים, וואס איז דער האנט? די האנט איז א האנט. די האנט איז בעצם וואס? די האנט איז פארבונדן א חלק פון א קומה אחת שלימה. מצד דעם וואס ער איז א קומה אחת שלימה, איז ער בפנימיות הענינים פארבונדן אויך מיט דעם פוס, און דערפאר זעט מען אז די דם איז גייט גייט פון אלע איברים אלס פארבונדן, אבער דאס איז אלס בפנימיות הענינים, א קוק אבער בחיצוניות זעה איך די התחלקות, ווי זאגט א ווי זאל איך נעמען א דוגמא פון אהבת ישראל, וואס זאגט דער רבי אין תניא פרק ל"ב, מצד די נשמה איז עס טאקע וואס כולן מתאימות, ואב אחד הוא כולנה, רק שהגופין מחולקין, שהגופין מחולקין, אז מען קוקט זיך צו צו א איד מצד דעם גוף, וואס זעה איך, ראובן איז ראובן שמעון איז שמעון, קוק אויף די נשמה, זאגט דער רבי כולן מתאימות, אב אחד הוא כולנה, די נשמה, ווענדט זיך קוקסט בחיצוניות און בפנימיות. ממילא על דרך זה בענינינו. דאס וואס מיר ווייסן דא דער ענין פון התכללות אין ז"א באווארענט ער דאס אלץ איז בפנימיות, בחיצוניות וואס איז חסד? חסד איז חסד נישט גבורה. ובחיצוניות איז פארקערט, חסד און גבורה קען גאר זיין א סתירה איינער צו דעם אנדערן. שטייט למשל אין חסידות, בערך ס"ה אין אנהייב, מ'זאל זיך מער ממחיש זיין, פאראנען פון יעדן איינע פון די 11 שנה איז געווען א פארבונדן א באזונדערע מידה. פאראן למשל די ערשטע 11 שנה, דער ענין פון חסד, בכללות, צווייטע, צווייטע, פון די גאנצע וועלט, יא, צווייטע 11 שנה, דערפאר זעט מען אז די כ"ו דורות, און יז מחדש הקדוש ברוך הוא, נאך געווען דער ענין פון, פון צווייטן אלף געווען דער דור המבול, און די אלף השלישי געווען מתן תורה, די ענין פון תורה איז תפארת, און אזוי. וביחד עם זה, מיר פרעגן א שאלה, דער ערשטער אלף איז נאר איז נאר נאר חסד, ס'איז דא ענינים פון גבורה אויך דעם ערשטן אלף. יעצט געווען זאכן, יעדן יעדן יום שני, יעדן רקיע המבדיל איז ענין פון גבורה. נאר פאראן בכללות ובפרטיות, פאראן בכללות ענינים פאראנען וואס דאס איז חסד דאס איז גבורה, נאך פאראנען וואס מצד דער ענין ההתכללות איז דא אין יעדן אלף אויך ענינים, גיט א נתינת מקום פאר חסד און פאר גבורה. על דרך זה זעהן מיר אז בו בשעה איז דא דער ענין וואס ער איז חסד, און די הנהגה כללית איז א תנועה פון חסד, און ביחד עם זה איז דא דער ענין ההתכללות אז ממילא איז דא אויך ענינים פון גבורה. ס'איז נישט קיין סתירה. על דרך זה בענינינו, אז מ'רעדט בכללות הענין פון ז"א, איז חסד איז חסד און גבורה איז גבורה, און דא איז נרגש אז חסד איז נישט גבורה און גבורה איז נישט חסד. רעדט מען רעדט מען למשל אין עבודה, א גאנצע שיחה מיט רבי'ן וועגן דעם פרקי אבות חלק ד', פרק ד', פרק ג' מיין איך, רעדט ער דעם ענין פון הוי זהיר במצוה קלה כבחמורה, איז דאך א סתירה מיניה וביה, זאגסט פון איין זייט איז דא קלות וחמורות, זאגסטו אז ס'איז די זעלבע זאך, איז די זעלבע זאך צו נישט, ווענדט זיך ווי מ'קוקט אויף דעם, קוקסטו אויף די ציור חיצוני פון די מצוה, איז דא קלות וחמורות, איז דא חייבי כריתות, איז דא חייבי מלקות, און איז דא חייבי עשה. דו קוקסט אויף די ציור ענין הפנימי פון די מצוה, איז עניינם איז אחדות, אלץ רצון העליון. איז ממילא הוי זהיר במצוה קען מען נישט שולל דעם מושג פון קל און חמורה. און דא זאגט, לאמיר זען נאר אפאר שורות אינעווייניג, זאגט הנה ידוע דבזוהר פנימיות וחיצוניות, חיצוניות זו בבחינת התחלקות, ופנימיות זו בבחינת התכללות, ומאיר בשם הוויה. וכמו תפארת של קל חסד וגבורה שמאיר בשם הוויה. וכמו על דרך משל באדם הרי גופו האיברים הם מחולקים ומובדלים זה מזה במזגו וטבעו, היד לכתוב והעין לראות, ובפנימיות הם קשורים וכלולים זה עם זה. וכן בבחינת חיצוניות זו המידות הם מובדלים ומופרדים זה מזה, ובפנימיות הרי הם בבחינת התכללות, פון וואנעט? מבחינת שם מ"ה דתיקון, כמו שכתוב בסידור שער המועדים, וזה כמו מבחינת החכמה שזהו בחינת שם מ"ה וואס מ'האט געלערנט פריער וואס אלע ווייסן דאך אז שם מ"ה איז מברר ב"ן, יא, ב"ן איז עולם התוהו, מ"ה איז עולם התיקון, ס'פארבונדן מיט די הגדה של פסח, וואס די ווארט פון פריערדיגן רבי'ן, כ'ווייס נישט נוסח אין אלע הגדות, אין די הגדה שטייט וכאן הבן שואל מה נשתנה, ס'איז געווען הגדה איז געשטאנען וכאן הבן שואל מה נשתנה, אין אלטע הגדה איז געשטאנען אין נוסח האריז"ל וכאן הבן שואל מה, האט דער פריערדיגער רבי געטייטשט, דאס איז בשם דער רבי רש"ב, וכאן הבן שואל מה, וואס ב"ן איז שואל מה, וואס מה איז מברר ב"ן, וואס אלץ בפנימיות הענינים, ווי פריער געזאגט, דאס איז אלץ די איהו וחיוהי, איהו וגרמוהי איז די חיצוניות. איז כאפט דאס דער חילוק ווי ער איז געווען געשמאק מקשר ביידע פירושים, איהו וחיוהי וגרמוהי חיצוניות אור ופנימיות אור, דאס כאפט דער חילוק פון מוחין און מידות, מידות בחיצוניותם איז איהו וגרמוהי מציאות, בפנימיותם איז איהו וחיוהי פארבונדן מיט מוחין. און דאס אלץ איז דער ענין פון די אבות וואס זיי האבן ממשיך געווען די איהו וחיוהי. ס'איז ממש אזוי ווי דער רבי האט געזאגט פריער, דער בעל התניא האט דאך געטענה'ט אז איהו וגרמוהי איז א תכלית צו להתהוות. להתהוות, זעהט מען. דאס וואס ער האט געזאגט איז א אינטערעסאנטע זאך, אז דער ער טענה'ט אז די זעיר אנפין איז א מהווה, ער פון דארט קומט אויס די חלק המסדר. זכור רחמיך ווי יעדן בר מצוה וואך לערנט עס אין זיין ערשטע מאמר וואס מ'לערנט, זכור רחמיך וחסדיך כי מעולם המה. רחמים וחסדים איז שייך צו עולמות.